bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chiquito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Ta djaluna, 3 di juni, ami ta Jenny Rey Dirks. I ami ta Andrew Vrolijk, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, e Rijkswet Hybride ta duna outoridat pa establesé e normanan, pues esnan ku ta determiná e normanan ta den e Landsverordening ku ta di Parlamento. Ademas, a tuma basta tempu pa studia e retonan ku tin na e planta di RWZI, pa asina buska un solushon struktural pa e planta i haya instansia adekuá pa tuma over e proyekto di renobashon di RWZI. Tambe, Hospital di Aruba ta ekspandiendo su servisionan ku apertura di e kas di dòkter den e bario di Pereplaats i un otro logro ta e 25 aniversario di Wondon Poli. Ademas, Prome Minister ta kompartí su arte ku e komunidat di Aruba atraves di un expo pa selebrá su diesinku aña den polítika. I den internashonal, Claudia Sheinbaum ta bira e promé presidente hende muhé di Mexico i ta pasa pa historia. Presidente Sheinbaum ta indiká ku e ta kla i prepará pa enfrentá e tantísimo retonan ku e pais tin. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Tabata siman pasá na momento ku Promé Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, den nòmber di gobièrnu di Aruba, a informá ku a yega na un akuerdo ku Hulanda en kuanto e Covid-lening. Na e momento ei a anunsiá ku e akuerdo ta un Rijkswet hybride. Durante konferensia di prensa awe mainta, Promé Minister a splika un poko mas en kuanto e Rijkswet hybride i kon e ta hinká den otro. Awor akinanan nos tin un ley di supervision, esey ta e LAFT, cu ta den man di Aruba, di Parlamento di Aruba. Pues esey ta e situacion cu nos tin awor desde aña 2015. Despues cu nos a presta hopi placa di Hulanda y nan a pone condicionnan riba nos, nan a pone como condicion cu, anterior ta e siguiente slide, e LAFT mester stop di existi, nos mester bay over na pasa tur esaki den man di Reino, den man di Hulanda den un raft y e ora nan ta presta nos placa na interes abou. Nos a negosha di aña 2020 te aña 2023, nos no a sali afo y finalmente na october di 2023 nos a bisa nan nos no ta acepta esaki pues pa elimina e LAFT y pasa tur cos den man di e raft. Ante e ora ei nos a haya un interes halto di 6.9% riba e debe di Covid ku ta pa 20 aña. Pero nos no a laga e teinan, nos a sigui negoshá despues di òktober 2023 i awor akinana nos tin un otro akuerdo riba mesa, esun ku nos ta yama e akuerdo hibride di 2024. Nos a logra desde 2023 pa awo, di òktober 2023 pa awo, ku den e solushon hibride aki Hulanda ta desistí di e idea di raft, e raft ta wòrdu kitá fu e mesa, ta wòrdu ingetrokken. E laft ta keda eksistí i keda den man di Aruba i den Parlamento di Aruba. I banda di e laft ta bin un Rijkswet nobo, un Rijkswet den kual ta pone sierto konfòrt pa Hulanda, manera mi a splika, den e Rijkswet nobo ta bin e definishonnan, pero e normanan mes ta keda den e laft manera nan ta awo. Si nos aseptá E Rijkswet akinan, ku por sierto ta un Rijkswet temporal, pasobra ku nos mester duna un ex, nos mester bin ku un exitbepaling ku ta hopi kla i raspá. Si nos aseptá esaki i e keda kla ku un Rijkswet nobo promé ku mei di otro aña, e interes riba fula debe ta bira 3.4%. I e diferensia entre 6.9% ku nos a wak awor i e 3.4% aki, Ta balor di 300 miyon florin ku nos tin ku paga èkstra durante di 20 aña òf nos tin ku paga ménos durante 20 aña, depende kua di e vershonnan nos skohe p'e. Pues e akuerdo hibrida ta loke tin awor riba mesa. Si bo wak e bon, bo ta weita ku e palabrashon òf e kondishon di Hulanda inisialmente tabata ta pa tur kos ta den man di e raft so. Awor aki el a wòrdu partí den dos, pues e laft ta keda eksistí i Ta bin un Rijkswet banda dje. Esei ta e aspekto hibride di dje. Pues ora algo wòrdu partí den dos, anto den e Rijkswet ei ora ta duna Hulanda su kònfòrt, pero ta laga e Parlamento di Aruba ku e mesun outoridat ku e tin awor kaba desde ku e laf ta na vigor na aña 2015 i e Rijkswet nobo aki ta un Rijkswet temporal. Si Aruba no logra yega na un Rijkswet, mirando cu esaki tin cu wordo manda Parlamento pa mei 2025, e prome mandatario a indica cu si no yega na un acuerdo, interes ta bay bek na 6.9% y Aruba den 20 aña lo paga un total di 300 miyon florin extra. Den prome instante, Hulanda ta ke tur kos den un Rijkswet so. Awor aki nana nos a negoshá, lo wòrdu partí den dos, e LAft ta keda eksistí ku tur e outoridat di Parlamento i den Rijkswet ta bin e definishonnan di kiko e normanan mester ta, e definitsie, e deskripshon kiko ta un norma, no e norma mes, esei ta keda den e LAft. Manera mi a bisa pues, awor aki nanan ku nos a firma, nos ta bai firma e siman aki e akuerdo, Nos interes ta baha di 6.9 di biaha pa 5.1%, ku nos ta yama manera un tussenrente intermedio, mientras nos ta trahando riba e Rijkswet i una bes ku e Rijkswet keda kla, e ora e ta bira 3.4. Si Rijkswet no bin, e ora interes ta bai bek na 6.9%. Entonces esaki awe mi kier a aklarea riba e tema di e akuerdo ku Hulanda. Den e siguiente dianan nos lo sigui elaborá mas riba e akuerdo pa asina e ta algu ku ta komprendibel pa henter komunidat. Mester bisa ku e negosiashonnan ta bayendo den bon ambiente. Nos tin sí tres punto ainda pa negoshá i pa nos por bisa definitivamente si nos por logra un Rijkswet. E ta e tres puntonan mas prinsipal ku Parlamento a duna nos. Pues esei nos ta trahando riba dje den e dianan nos dilanti, e simannan nos dilanti, di kual un parti grandi di e trabounan ta wòrdu hasí tambe pa un tersera un terser partido, den e kaso aki IMF. I nos tin konfiansa ku huntu ku IMF nos lo por sali afó. E djaweps ultimo den Parlamento di Aruba a tuma lugar e reunion publico encuanto e planta di RWZI cu actualmente ta den un estado deplorabel. Aemainte mandatario encarga cu e planta, Prome Minister di Aruba, a indica e motibo pa cual mester privatisa e planta aki cu tin uno den e area turistico. E tawata ta un problema, e ta ainda un problema serio, e tawata op cierto momento na punto di explota. Claro, nos a haci inversionnan necesario pa evita esey, pero awor akinan nos tin un solucion structural. Hopi prome cu nos a purba, pero no a logra, pero awor akinan si nos tin un solucion. Con esaki a cuminsa? Tempo cu nos a forma Gabinete Wever-Croes dos, Minister Ursell Arends a pidi pa e haya un rol importante den busca solucion pa cu e RWZI. Como Minister encarga cu naturalesa y dus tambe waste, desperdicio, esey tawata su responsabilidad y el a bay cunsa busca con por yega na solucionnan y el a purba diferente manera. Entre otro, El a yega di ubiká fondonan riba presupuesto pa nos mes hasi un invershon di dieseis mion, ku no ta sufisiente, pero ku tabata nesesario sí pa patch pleister aki, pleister aya. Pero ni esei nos a logra dor ku CFT a pone preshon ku nos mester a baha e deficit na aña 2022 i e ora nos mester a skrap esaki. Ora ku una bes ku el a eksplorá tur e opshonnan, el a ekskluí tur otro solushon, a yega na e konklushon ku mester privatisá e planta. Pasobra gobièrnu no tin e posibilidat pa duna un kompromiso struktural di tempu largu, término largu, pa por pèrkurá ku e planta ta wòrdu invertí den dje. Pues, ta privatisá. Esei ta e promé desishon ku nos a tuma. Despues mester a disidí kon i den man di ken. Einan ta kaminda ku Minister Glenbert Croes tambe a bin aden, pasobra ora hasi un apelashon riba dje pa yuda atraves di e kompanianan estatal, Sin duda, apesar di tur e riesgonan, e liabilitynan ku e kompania lo tuma riba dje, el a disidí di saka un man i yuda, i asina nan a yega na Utilities ku a aseptá e reto grandi aki pa tuma over e planta di gobièrnu pa perkurá pa drech'é, ampli'é, traha un planta nobo i perkurá pa nunka mas nos tin problemanan ku nos tin awendia di molèster di RWZI. E ora nos a lanta un stuurgroep ku ta konsistí di representantenan di e tres ministerionan, mi ministerio naturalmente, ministerio di, den kaso di mi ministerio tabata DOW ta wòrdu apuntá i DWZ, Departamento di Asuntu Hurídiko. Di parti di minister Glenbert Croes a apuntá Utilities i di parti di minister Ursell Arends a apuntá señor Jossy Figaroa ku ta ku penshun pero un siudadano hopi preokupá Pa estado di e RWZI y mane ke mes a bisa mi el a dicidi di tuma e reto aki y hacié pa Aruba. A puntra prome mandatario si a sondia e posibilidad pa move e planta di RWZI situa na Bubali pa un otro sitio, mirando ke ta den un area turistico y ultimo tempo a bini ta haya hopi problema debi n'e mal olor ke ta sali for di e planta. Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta splica riba esaki. A hasi diferente estudio pa wak si por move di einan, mirando ku ora e kousa molèster, ta kousa molèster di biaha den e sentro turístiko. Tur e konsehonan a bin negativo. E konsehonan a bin pa e keda einan. Ademas, legalmente na Aruba nos tin e lei di ROPV, ku ta e Ruimtelijke Ordeningsplan met Voorschriften, ta un lei ku ta rigi unda bo por hasi kual aktividat i e ROPV ta prohibí eigenlijk e RWZI di ta Unda otro ku blokeá riba Aruba. E úniko kaminda ku e lei ta permití RWZI ta, ta einan. E e lei di ROPV mi no por kambiá fásilmente. E ta bai wòrdu kambiá sí na aña binti 26. E prose kada sinku aña e lei tin ku wòrdu kambiá. E proseso pa e kambio a kuminsá kaba, pero pa término korto awó esei no por a tuma lugá. Un di e argumentonan ku a wòrdu tresí dilanti pakiko einan e tin ku keda ta, uno, e mester ta mas serka di e hotelnan ku ta esunnan ku ta hasi mas uso di dje. Tambe a trese padilanti ku una bes ku e planta ta funshoná, pues e ta traha tur e motornan, rotornan, tur e kosnan ei ta traha i e kalidat di awa a wòrdu prosesá, bo no ta bai tin e molèsternan aki mas. Keme e motibu pa mové awor aki nan ta pa si e kousa molèster atrobe, no ta den sentro di nos área turístiko. Pero e di dos pregunta lo ta unda bo ta bai kuné? Na unda bo ta bai kuné? Bo no por keda den parke, bo no por bai den natura landschap, bo no por bai den natuurgebied. Ke men ta den áreanan habitá lo bo tin ku bai kuné, nos no tin muchu otro espasio. Pues e ta keda einan, invershon ta wòrdu hasí awó sí ku e kompromiso pa eliminá e molèster ku tin inmediatamente i ohalá ku poder di Dios nos niun di molèster di dje bon sa mes ke ta ei. E djabièrnè tras di lomba e kompania Arubano di Petroleo, esta cap, ku plaser a anunsiá e firmamentu di un Production Sharing Contract ku Andicuri Oil and Gas Exploration VBA pa eksplorashon, desaroyo i produkshon di hidrokarburos den e área marítimo di Aruba. E seremonia di firmamentu a tuma lugar den presensia di Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, huntu ku ministernan ku a mustra apoyo pa ku e firmamentu importante aki. Bill Armstrong, ku ta presidente i CEO di Armstrong Oil and Gas Exploration, ta menshoná ku nan ta hopi animá pa e potensial di Aruba i ku lo krea balor signifikante pa e isla i su hendenan. Komo Minister di Energia mi ta i tambe komo siudadano no mi ta mi ta sumamente esperansá, mi ta kere ku motibonan válido di e etapa nobo aki ku ta kuminsá den bida di nos pais. E echo ku tur nos koleganan ta kinan, liderisá dor di nos Minister President, ta demostrá e apoyo ku nos a duna kaba komo gobièrnu na e proseso aki. Mi ta apresiá enormemente presensia di miembronan di Parlamento kinan presente. Mi ta apresiá enormemente representante di e komunidat di Aruba pero San Nicolas en partikular. A traves di San Nicolas Business Association como un stakeholder importante pa e desaroyo. Nos ta na e nos ta na e capital industrial di nos pais, San Nicolas. Un speransa calcula, un speransa cauteloso, no? Cu un dado momento e biaha aki destino lo pone den e capitulo di bida di Aruba cu un dado momento un rikesa den subsuelo di nos comunidad lo por wordo descubri y protegiendo nos tesoro nacional cu ta nos medio ambiente, e reglanan mas estricto di proteccion di nos medio ambiente lo wordo aplica, manteni, cumpli cune, vigila pa asina un dado momento cu tur desaroyo cu bin lo por bin, manera ta bisa, sin sacrifica loke ta sagrado di nos pais cu ta nos naturalesa. My company has been really, really successful in exploration over my career, and we've had recently some phenomenal success in the state of Alaska, where we operate, and we've had numerous gigantic finds in and amongst the major oil companies where they missed it. Anyway, a lot, a good portion of my team is here today, and we've been looking all over the world for the last several years looking for a really good opportunity, and we have kicked a lot of tires, looked at a lot of spots, and we've done quite a bit of work in Aruba, and we're really excited about what we're seeing here as a possibility for ways to really create value for your gorgeous country and these great people of this island. And we've done lots and lots of geological and geophysical work, and We've seen some new ideas and plays that have never been attempted in Aruba. It could really change your country. Y nos ta nos ta sumamente contento pa inicia esaki cu cu Armstrong, localmente conoci como Andicuri Oil and Gas Exploration. E team tras di Armstrong ta conoci pa descubri of nan exploracion den areanan menos conoci, areanan con nan ta yama nan free areas. Dus esey ta duna nos hopi speransa y ta laga nos soño un poco, si nos mag permiti nos soño. Nos la haci esey obviamente teniendo cuenta, mane Minister Glenbert ta bisa, cu e medio ambiente, tur normanan social, dus nos la haci esaki den bon colaboracion cu local stakeholders, den bon coordinacion y comunicacion cu nan tur. Nos ta nos ta cla pa cuminsa y awe nos nos mag. E televidente ora nos bolbe Hospital di Aruba ta habri cas di dokter na Piedra Plat. Tambe conoce catsnan iconico cu futbolistanan a usa durante varios campeonatonan mundial. Nos ta contando e dianan pa Copa America 2024 cuminsa. Nos ta bek aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando, Isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Aruba, bo ta kla pa The Ultimate Boxing Showdown? Un evento espectacular cu lo tuma lugar den Centro Deportivo Betico Croes dia 22 di juni. Busca bo tickets awo na Hamaca Sidewalk Cafe y tambe na Manuelito's Sports Bar. Pa VIP, 593 74 30. Prepara bo mes pa un anochi inolvidabel di world class boxing. Sinti adrenalina, ta testigo di e poder y ta parti di e historia. See you there! Wak pa bo tei! Hui! Supper de lot, awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, yo na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gaina bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Horacio Oduber Hospital a celebra recientemente e apertura di e di dos establecimento Cas di Dòkter Piedra Plat dirigi pa hospital. Hospital a habri prome localidad algun aña pasa na Eagle y awo e di dos ta habri su portanan oficialmente na Piedra Plat. Gregory Kroeze, miembro di hunta di directiva di hospital, a expresa cu awo tin dos dokter di cas den servicio di Cas di Dòkter Piedra Plat y cu pa fin di aña lo amplia cantidad di dokter na cuatro. Bon bini na un y tur. Ta un honor pa mi por tei awe tardi y hunto nos lo bay inaugura oficialmente un facilidad medico nobo di hospital, Cas di Dòkter Piedra Plat. Tres, dos, uno! Eh! Awe tardi nos tabata tin e di dos, e apertura di e di dos Cas di Dòkter. E bia aki den bario di Piedra Plat slash Panadera. Banda di e cas di dokter ku nos tin na Eagle, nos a hasi e apertura ofisial awe. Nos a kuminsá ku dos dokter di kas i pa final di aña nos lo bai amplia esaki na kuater dokter di kas plus un praktijkassistent, sorry, un praktijkondersteuner i tambe nos tin servisionan di laboratorio prikpost akinan na Piedra Plat. Jauja, segundo liña, ta. Nos ta dediká mas o ménos 40% di nos presupuesto na segundo liña, pero mi ta kere si nos por logra schuif un tiki den den tempu di segundo liña ei pa promé liña, nos por perkurá pa e preshon tambe ku tin riba hospital pa haya e spesialistanan nesesario tambe lo baha. Pues ku e presensia akinan nos kier bisa HOH tambe masha danki pa e man ku a duna nos pa yuda nos ku e e e yuda nos fortifiká e promé liña i nos ta look forward pa e mas dòkternan, mas kasnan di dòkter. Gradisí hospital tambe pa e apertura aki di e di dos kas di dòkter, den e kaso aki na Piedra Plat i mi ta konvensí ku esaki sigur lo bai duna un mihó kalidat di servisio. Resientemente nos a sera e laboratorio ku tabata na Piedra Plat banda di Bright Bakery. Esaki a muda eigenlijk bin na e lokalidat aki unda e ta mas serka di e kas di dòkter. I e servisionan ku nos ta duna a keda mesun kos. Nos kier a gradisí tambe e tenantsnan bieu, e doñonan di gebou pa por a duna nos e espasio pa por a muda bin akinan. Mi kier a gradisí tur e partnersnan ku hasi esaki posibel, kuminsando na Ministerio di Salubridat Públiko i Turismo, Minister Dangui Oduber, na na AZV, sorry, ku a perkurá pa tin e konfiansa i tambe yuda nos finansiá un kas di dòkter. Na nos Raad van Toezicht, hopi hopi danki pa e steun. Na mi koleganan di hospital, hopi hopi danki. Na tur di nan, tur e afdelingnan ku hasi esaki posibel, e trahadornan di aki di kas di dòkter, laboratorio, financiën, IT, i fasiliter, tur ku hasi esaki posibel, masha masha danki di kurason. Bon bini na Piedra Plat, bon bini na kas di dòkter di Piedra Plat. E bario di Piedra Plat ta un bario ku ta hopi yegá na mi kurason. Mi ta kere kasi niun hende no sa, pero den mi infansia mi a biba algun aña den e bario di Piedra Plat. As a matter of fact, mi ruman a nase, mi ta kere por ta niun doshen meter leu di aki. Patras di e Flatstone Supermarket mi a biba dos aña den un apartement. Dus Piedra Plat ta un bario ku ta yega hopi serka di mi kurason. Y siguiendo cu mas di apertura di Cas di Dokter, Minister di Salud Dangui Oduber a comenta cu nan ta sigui cumpli cu nan vision pa mehora calidad di cuido y servicio. Ademas, Edwin Jacobs di AZV a comenta cu esaki ta parti di strategia pa por reduci e presion riba e di dos liña y fortifica e prome liña. Nan ta elabora mas. Awe nos ta contento como Minister di Salud pa cumpli cu un otro parti di e vision cu nos ta ehecutando. Nos tin un vision pa mehora calidad di cuido y servicio, haci inversionnan continuo den mehoracion di calidad di cuido y tambe enfoca riba prevencion. Aña pasa nos a firma un acuerdo di cuido, un asina yama Zorgakkoord, pa asina nos reenforsa e prome liña di cuido. Di e forma aki nos a amplia E kandidat di praktijkondersteunersnan ku ta yuda e dòkternan di kas den e preshon ku nan ta den. Resientemente nos a kaba di habri un huisartsen onder één dak na IMSAM, kaminda tin sinku dòkter di kas ku lo bai ofresé servisio na esnan ku ta biba pariba di brug i awe nos ta habri e di dos kas di dòkter ku ta wòrdu operá pa hòspital. Sigur e kas di dòkter aki situá na Paradera lo bai ta uno ku ta brinda mas aksesibilidat na nos aseguradonan. Tur esnan ku ta biba den e área di Paradera, Piedra Plat i Santa Cruz ta bai haya sinku dòkter di kas ku ta ofresé servisio diariamente. Tin prekpòst tambe kinan di laboratorio ku ta un otro servisio adishonal ku e kas di dòkter aki ta bai brinda. I den futuro nos ta premirá tambe ku nos ta deseá pa tin spesialistanan tambe ku ta bin ofresé servisio kinan ke nos ta kontento ku e maneho ku nos ta hibando ta mirando ehekushon kaminda nos ta mehorando e kalidat di kuido i servisio na nos aseguradonan kual ta esei ta nos meta pa ofresé un mehor kalidat na tur asegurado pa asina tin mas vitalidat tambe na Aruba. Pa nos ta sumamente importante e apertura akinan, e ta parti di e strategia ku ku nos ta delineá pa e próksimo añanan huntu ku Ministerio di Salud, kaminda ku nos lo mester bai traha pa redusí e preshon ariba e di dos liña, loke ta enserá fortifikashon di e promé liña konforme tambe e akuerdonan den e Akuerdo di Salud, e Zorgakkoord di aña pasá. Fortifikashon di promé liña ta nifiká un par di kos, entre otro ampliashon di e kantidat di dòkternan di kas, pa asina bo tin mas dòkter di kas ku por atendé nos aseguradonan. A amplia e apoyo na dòkternan di kas, enserá ku nos lo mester amplia e kantidat di e praktijkondersteunernan pa e dòkter di kas. I tambe nos ta bai ta introdusiendo e POH GGZ ku ta pa salú mental ku lo bai apoyá e dòkter di kas pa atendé asuntunan asuntunan leve di di salú mental i no mester bai pega den e e kuido di salú mental. Nos ta habriendo espasio pa kuater dòkter di dòkter di kas èkstra. Huntu ku esnan ku ta na kaminda nos ta kalkulá ku pa final di e aña kinan nos ta yegando sinkuenta dòkter di kas saliendo for di 42, 44 dòkter di kas. Loke esei ta tambe permití ku tin mas dòkter di kas ku e asegurado por inskribí serka dje. Dor di aliviá e trabou di dòkter di kas ku e POH-nan ta nifiká ku e dòkter di kas tambe ta bai tin mas tempu pa atendé ku e aseguradonan di nos. Y siguiendo cu mas di salud, djaluna mainta e personal di Wondon Poli na Horacio Oduber Hospital a celebra 25 aña di existencia dje centro di cuido di herida. Hunto cu Minister di Salud Publico, Dangui Oduber, Dòkter Yuri Caceres, director di Hospital Jacob Vroegop y tur empleadonan a celebra e ocasion special aki dedica na cada ciudadano di Aruba cu ta usa e servicio aki tur dia. Welkom na e selebrashon di 25 aña di eksistensia di Center for Advanced Wound Care. Innovation, Dedication and Healing. Un bunita manera pa deskribí e logro aki di 25 aña. Wanden Poli a demostrá di ta un sentro di speransa i sanamentu pa kada un siudadano di Aruba ku ta sufri di un òf otro malesa na unda e tipo di kuido spesialisá aki ta sumamente importante i esensial. E éksito aki no tabata posibel sin e ekspertisio, dedikashon i trabou duro di e staf eksepshonal di e sentro aki. Ons wondencentrum nog mooier gaat worden. Want de minister heeft dat ook enige tijd geleden al aangekondigd. En wij zijn er ook al volop mee bezig, samen met de AZV en met sponsoren. Er komt een hyperbare tank. En die hyperbare tank gaat ons echt ontzettend helpen om te zorgen dat we minder amputaties gaan doen. Dat we nog snellere en betere wondheling gaan krijgen. En dat wordt echt een grote toegevoegde waarde voor het wondcentrum en voor ons ziekenhuis. Ik ben daar heel erg trots op, ik ben daar heel erg blij mee. En ik kijk er ook heel erg naar uit en ik weet zeker ook voor het team, het wordt een enorme mooie toegevoegde waarde van jullie job. Want dat geeft jullie ook weer wat extra capaciteit en eigenlijk dat je patiënten nog blijer kan maken. En uiteindelijk doen we het daarvoor. We doen het voor die visie Accessible Healthcare for Everyone. Iedereen kan hier komen. Nou, dat laten we zien. En dat we iedereen kwaliteit geven. Nou, en als we dus de zorg uitbreiden, en dat doen we steeds, en mensen nog betere zorg geven, en dan geven we de beste kwaliteit waar we met elkaar trots op kunnen zijn. Ik ben trots op jullie. Dank jullie wel voor het komen hier en dank jullie wel voor het zijn voor ons ziekenhuis, voor onze patiënten. E vision pa futuro ta sigui pa pa brinda e kalidat di kuido ku nos ta brindando na nos komunidat, sigui hasi invershonnan i sigui perkurá pa nos skapa un gran gran kantidat di bida kual Wonder Poli a hasi e último 25 añanan aki di eksistensia. Na 1999 nan a kuminsá ku Marloes huntu ku Ezert i i Dòkter Hokanyu kon nan idea pa mehorá e kuido di heridanan no spesialmente den hospital pero na un klínika den hospital si pero poliklinisch ku e idea eigenlijk ta un idea briante ku awor aki hopi di e islanan rondó di nos ta hopi yalurs ku nos tine na Aruba i ku e ta asina grandi i asina spesialisá. Ta p'esei nos a kambia e nòmber tambe awor aki den Center for Advanced Wound Care un par di aña pasá pasobra bèrdat nos ta duna kuidonan avansá. Un danki di kurason i apresio grandi di parti Ministerio di Salud pa tur e trabounan ku bos ta hasi pa duna un mihó kuido posibel na tur nos aseguradonan. Sigur un momento spesial pa nos tur selebrá 25 aña di eksistensia ku nos ta looking forward pa e siguiente 25 añanan. Cas Marie lo haña un segundo filial. Resientemente a konkretisá e fecha di promé di yüli 2024 pa habri e di dos filial di Cas Marie, e biaha aki den kurason di Santa Cruz. Asina nombrá Cas di Mama Tis lo forma parti di e proyekto Pasadia komo partner di e Ministerio di Adulto Mayor. Nos a sostené un reunion awe ku dirigentenan di Cas Marie, kual por sierto Cas Marie ta un partner hopi importante pa nos pa pa loke ta trata e Ministerio di Asuntunan di Adulto Mayor. Cas Marie ta un partner importante mirando ku nan ta yuda nos den e parti di vision ku ami tin tambe komo Minister di Asuntunan di Adulto Mayor, mirando ku nan ta hunga un ròl grandi den e pa loke ta trata e tema di demensia. Pero tambe kon pa ondersteun mantelzorgers dor di eduká i prepará esakinan tambe. E reunion a bai sumamente positivo, mirando ku nos tabata tin oportunidat tambe pa deliberá riba e opening di e prome pasadia ku lo habri akinan na Aruba i e fecha awor apuntá, un di yüli binti 24, Kas di Mama Tis na Santa Cruz ta bai habri i di e forma akinan tambe nos ta sigui traha pa implementá e pasadianan rònt di nos isla pa sigui garantisá e kuido ku mester pa loke ta trata e pashèntnan, klientenan ku mester di un pasadia pa asina kinanan por wòrdu atendí riba e tema di demensia. I p'esei mes mi kier a anunsiá esaki awe ku pueblo di Aruba, un di yüli binti 24 e promé pasadia lo habri den kurason di Santa Cruz, akinan e kas di Mama Tis lo ta un ehèmpel. Esaki ta e promé pasadia i nos ta premirá ku esaki lo ta un ehèmpel den Reino, pero den ful e regio tambe pa loke ta trata e kaminda ku nos ta enkaminando pa asina kinanan tin pasadianan ful rònt di nos isla pa brinda e kuido nesesario pa nos adultonan mayor i dentro di poko lo mi anunsiá e otro pasadianan ku lo habri tambe durante transkurso di e aña akinan. I siguientemente nos ta trese pa bo un dato kurioso di futbòl, p'asina kuminsá selebrá ku falta 17 dia promé ku Kopa Amerika 2024 kuminsá. Nos tin e dies kètsnan mas ikóniko den historia di futbòl. Nos prepará pa bo konosé e kètsnan ku mas ta destaká i ku hungadornan a usa den historia di futbòl. Durante e añanan ku a pasa, e kètsan a evolushoná den kual adaptá n'e komodidat di e hungadornan. E lista no por keda sin kuminsá ku e kèts Puma King ku Diego Armando Maradona usa durante gran parti di su karera. Ku un diseño ikóniko, e modelo i marka aki a bira popular tur rònt di mundu. I durante Mundial di Fransia 1998, Ronaldo a kolga e kètsen na su nèk kaminda ku por wak kolornan blou eléktriko i plata ku detayenan gel, kual ta e kolornan ku mas e astro brasilero a usa durante su karera. Loke a predominá despues ta e Nike Total 90 den mitat di aña 2000, kaminda vários hungador konosí a usa i tabata optenibel den vários koló. I e futbolista Zinedine Zidane a dominá e kanchanan ku Adidas Predator 20, un kèts elegante di kolor preto kombiná ku detayenan kòrá. Loke a bira un trend den 1982 ta e Adidas Kopa Mundial pa su komodidat, no ta pisa muchu i ta fleksibel. Awendia mas tantu rèfri ta bisti e tipo di Adidas aki ainda. E kèts ku a bira importante den e partidonan ta e Nike Tiempo Legend Ronaldinho despues di aña 2005. Futbolistanan ku tabata usa e Nike aki ta us'é pa su funshonalidat, pa e kuestion estétiko i komersial. E Diadora Assist Ten a wòrdu hopi usá den e futbòl italiano den e dékadanan ochenta i nobenta. Roberto Baggio i Marco van Basten a hasi e kèts aki popular. Cristiano Ronaldo i Neymar den nan etapa di splendor a influensiá hopi mucha i hóben ku ker a kumpra e Nike Mercurial Vapor Superfly 3, meskos ku nan ídolonan. I sigur no por falta Lionel Messi, ku a usa su Adidas F 50 pa gran parti di su karera desde Mundial 2006. I te ku awendia den e Mundial Qatar 2022, Messi a usa e Adidas X Speed Portal One FG Messi Leyenda. Y televidente Loto y Loteria di Aruba ta anuncia cu e jackpot di Mega Plus a yega na un suma total di un miyon florin. Abo ta kla pa bira e promé miyonario pa 2024 ku Loto? Ke mini mega di djamarsa awor bo chèns di gana 700,000 florin i ku solamente dos florin mas bo tin e chèns di gana un total di un miyon florin ku Mega Plus. Dus, wak pa bo liña ta na awa i kòrda kumpra e ticket trempan, p'asina bo tambe ta den wega i gana un miyon ku Loto e loteria di Aruba. I mas aki rato artesanonan di region di Cauca huntu ku Aruba por mustra nan artesania ku ayudo di Fundashon Pulso. I tambe nos tin imágennan di eksitoso evento Duna un Man na Savaneta. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. 8 di yüni. Si, abo i ami ta bisti blou, pasobra nos bandera ta blou i nos tim nashonal, Aruba Dushi Tera, ta hunga den Stadion Guillermo Trinidad pa ocho djanochi enfrentando e selekshon di Kòrsou. Aruba ban p'e, ban uni forsa, Tel Aruba, bo kanal di deporte Rei Futbòl, konhuntamente ku Arubansa Futbòl Bòd ta invitá bo pa hunto dia ocho di yüni nos drenta Stadion Guillermo Trinidad apoyando Aruba, Aruba, Aruba! Ah, dus einan e. Den fin di siman tras di lomba tuma lugar un exposicion special na unda un grupo di persona presenta pa asina aki disfruta di e arte di nos Prome Minister di Aruba, señora Evelyn Wever-Croes, cu den celebracion di su diescinco aña como politico a expone su arte pa e ocasion aki. Aki ta trata di pinturanan cu Prome Minister a produci den su tempo liber y kier a comparti esaki cu e publico. Nos di Telenoticia tabata presente y a ricibi palabra di e Prome Minister pa conta un poco mas tocante e exposicion aki. Pa mi ta hopi honesto ku bo, esaki ta e forma ku ami ta relahá i mi ta rekargá mi energia. Manera bo sa, e trabou ku mi tin ta un trabou hopi pisá, hopi okupá i leu leu bo tin ku buska un manera pa bo relahá, si ku no bo no ta want'é. I un par di luna pasá, un par di aña, un aña i mei pasá ni mas o ménos mi a kuminsá ku e hòbi aki i asina el a sigui. Loke bo ta wak kinan awe ta e kuadranan di e último lunanan. E no ta un sistema difísil di traha arte, pero sí mi ta haya e efektonan hopi bunita. I e ta e proseso pa trah'é tambe ta un proseso ku pa mi ta traha hopi bon, ta relahá, mi ta mi ta stòp di konsentrá konstantemente riba trabou. Klaro, algun di nan bo ta weita ku ta manera un poko hopi hopi fuerte, esei ta pasobra e dia di trabou tabata fuerte, tabatin hopi diskushon. Otronan ta suave, ta pasobra ku e mood na e momento einan ta suave. E ta un manera ku mi ta relahá. I mi ta haña hopi importante pa duna tambe balor i atenshon na arte, pa asina otro artistanan tambe por haña e oportunidat. Mi ta selebrando dje sinku aña den polítika, dje sinku aña pasá ku mi a drenta den polítika. Awe nochi nos a invitá tur nos sostenedornan, mi amigonan, amiganan, pa bin selebrá kinanan na nos sede. I mes momento e eksposishon di arte kinana ku pa mi lo ta un fundraiser pa mi kampaña tambe pa esnan ku ta interesá. Ma wak ku algun a wòrdu bendí kaba i asina nos kusa prepará pa kampaña tambe di otro aña. E ta esaki ta por trabou di último sinku lunanan, seis luna mas o ménos. M'a hasi un expo dia ku m'a hasi aña na december. Tur a bai mesora, anto di despues di esei, principal den fin di siman mi ta haya tempo pa hasi esaki, no tur dia. Hopi di e obranan bo tin ku hasi un poko, laga e seka, despues bolbe hasi un poko, laga e seka. E ta esei ta loke mi por, si mi acaso un anochi den siman ku ta hopi pisá, e dia ta hopi pisá, mi ta bai sinta, mi ta hasi poko arte, relahá. I asina sigui. Di kila mi ta haña mi energia pa por hasi tur loke mi ta hasi. I durante e konferensia di prensa Fundashon Pulso a presentá nan proyekto ku ta trata di un interkambio kultural, na unda artesanonan di e region di El Cauca huntu ku Aruba por mustra nan artesania. Minister di Kultura Xiomara Maduro a komentá ku presensia e proyekto aki na unda artesanonan di Colombia bin Aruba Pa mustra nan artesania ta un eksperensia bunita i nan ta elaborá mas. Nos ta trata di un interkambio kultural ku tin ku artesanonan di Colombia ma ku a bin Aruba pa asina por kompartí ku artesanonan di Aruba den un interkambio kultural. Na unda ku nan ta bini tur lokual ta e artesania ku nan ta traha e téknika i pa biki nan i tambe demostrá pero tambe hiba un tiki di lokual ku Ta técnicanan cu nos ta aplica akinan, pues den nos cultura, ma señorenan tambe por sa un tiki mas. Mester bisa di hopi tempo, pa miles di aña, nos tin contacto cu un pais of un isla cu tera firme, pues Venezuela, Colombia, y desde tempo eynan caba e pueblonan tabata conecta cu otro, nan tabata intercambia cu otro. Y e pensamento ey di intercambio Ta locual ta netamente locual cu e artistanan aki a bini awe di Popayán. Hopi di nan ta Y mester bisa tabata un experiencia bunita. M'a conversa cu cada un di nan pa mira tambe kico nan ta traha y pa sa con nan tambe a wordo ricibi aki na Aruba y con nan ta mira e intercambio aki na. Na Consulado awe tardi nos a bin hunto pa nos por presenta na comunidad e proyecto cu nos ta bin ta haci desde un par di luna, unda cu nos a cera cabes cu artesanonan di region di Cauca pa nos por intercambia saberes y asina eleva eigenlijk e arte y artesania na Cauca pero tambe akinan na Aruba. Ta asina cu na mei nos lo tin un grupo di artesano di Aruba cu a bay Colombia y enan a participa na diferente tayeresnan. Bo por imagina manera nan a haci un bunita tayer di klei, ceramica, pero tambe con pa traha cu traha nan mes un popchi, traha cu material di felpa. Nan a traha tambe di mes den un comunidad indigena un tas chikito. Nan a cosele nan mes, dus segun e tasnan tradicional di Colombia. Dus nan a participa cu diferente tayer y a purba di wanta e programa mas amplio posibel pa asina nan por haya hopi mas conocimiento cu akinan nos no tin ainda y asina stimula nan pa nan por sigui desaroya desaroya nan mesun disciplina. El momento mes nos ta bezig cu un par di tayeresnan na scolnan di Aruba. Nos tin caba cuater cu nos tin tras di lomba y nos tin dos mas cu ta bay tuma lugar na juni. Tambe nos ta bay tin cuater tayer eigenlijk grandi na Biblioteca Nacional di Playa, unda cu e participantenan lo bay expone tambe nan piesanan. Dus keda pendiente pa cu mas informacion tocante esaki. Y den fin di siman tras di lomba a tuma lugar e evento di recaudacion di fondo di Fundacion Savaneta Prome Capital. E evento aki tin como meta pa yuda e misa di Savaneta cu algun proyecto y tambe construi dos greenhouse. Norman Thijssen di Fundacion Savaneta Prome Capital ta elabora. Bon, como presidente di Sabaneta Fundacion, Sabaneta Prome Capital, nos ta asina contento awe riba djadomingo dos di juni cu nos ta organisa un evento di fundraising. E ta un evento grandi, nos ke yuda misa di Sabaneta crea un kapel cu pastor di Sabaneta, Andres, ya caba ta bezig cune. Nos ta bay duna un empuje riba esey, yuda Colegio Sagrado Corazon cu un greenhouse y tambe Funari cu tambe tin un idea cu nan ta trahando riba dje. Un greenhouse pa su clientenan. Asina ta cu Fundacion a lanta pa duna un empuje na Sabaneta, cu men ta parti di nos banda cu nos ke contribui na e desaroyo di Sabaneta. Esaki nos ta bin awe, nos tin un fundraising evento, manera nos ta scucha atras nos tin Javion tocando, cantando y a ta un programa asina bunita awe di henter dia, di diesunor cu nos a cuminsa. Awor e a caba grupo di Betico, di Skinny Robes y Solo Banda Show. Nos ta den bon ambiente y nos ta bende hopi bolo. Nos recaudando bastante fondo. Nos tin Aruba Bank awor aki ya caba den un dia 6000 florin cu nos a recauda. Nos ta sumamente contento na tur e donadornan cu a duna nos donacion. Pero nos no keda cla ainda. Nos tin. Mas andando ainda, so nos ta colecta via bus, nos tin e bolonan manera mi a bisa awor bendi, nos tin bebidanan cu ta awor bendi den sentido di soft drink asina, nos tin cu bay reconta tur cos ainda, pero nos ta asina positivo cu ya caba, bo por bisa cu ta un dia fructifero, un dia hopi positivo pa Sabaneta, unda cu pueblo ta bin hunto, di comunidad pa comunidad nos ta yuda otro. Y awe den un conferencia di prensa a presenta e evento titula Pride on Stage cu ta tumando lugar pa di tres bia a caba. E aña aki pa haci e celebracion mas grandi y special, a invita gruponan internacional pa asina aki presenta den Cas di Cultura pa e Pride on Stage. Luther van den Heuvel hunto cu Mitch Almarie ta amplia riba e evento aki cu lo tuma lugar ocho di juni na Cas di Cultura. Nos ta hopi orguyoso ku nos por announce ku nos tin nos di kuater aña ku nos ta celebrate Pride kinan na Kas di Kultura. Kas di Kultura ta un lugar pa tur hende, dus tur hende ta bon bini i mi mag di stima tur hende kinan. E aña aki nos tin un international Pride show, dus nos tin ocho hende ku ta bai bin di New York, nan ta yama The Love Show. Mane bo ta wak ariba tambe i esun aki. Sí, nan ta ocho hende ku tin hopi eksperensia ku Pride shows na New York pero ful rònt mundu. Nos ta hopi proud ku nos mag di tin nan komo nos guests. Nos tin un two day event, es dia shete, sí, djabièrnè shete. Nos tin un small scale event cu yama Queer and Cozy, e ta completamente gratis, no por nada. Nos tin diferente partners di esaki, nos tin Orguyo, nos tin Hayes, nos tin Famia Planea, nos tin un poetry presentation di Basha y nos tambe tin music bingo, drag bingo, cu ta completamente gratis tambe y bo por gana premio. Esaki ta cuminsa 7 diabierna y diasabra nos tin Pride on Stage pa e di 3 aña y nos tin tickets na di pa 40 florin, si, na Cas di Cultura, Superfood Plaza, Plaza Bookshop of online via pay.away. Dus bo no mester sali for di cas pa cumpra tickets. Nos ta partnering up cu nos biñanan y muy en particular Alberto Nani Prosecco, because we're gonna have a blast with Prosecco. Prosecco ta e bebida di momento y Alberto Nani tambe ta parti di e evento aki den un gran forma. Cu den ki gran forma, bo ta yega, bo ta haya un photo booth increibel cu you don't want to miss the show, but you also don't want to miss taking a picture in this amazing photo booth. Y tambe pa nos splica cu eigenlijk e evento aki no ta solamente bo ta bin drenta den sala, wak show, no. Di ora bo yega den foyer y caba tambe tin ambiente, tambe tin DJs, tambe tin bar, you can get your drinks, diferente drinks, you can get your prosecco, you can get your bottle of prosecco. Y amazing thing ta cu normalmente den sala principal bo no mag hiba bebida. Pero pa evento aki exclusivamente bo mag drenta den sala principal, cu bo bebida, cu bo prosecco, cu bo bottle, pa asina aki bo, nos, it's gonna be a party in here. Y ora show caba, tampoco cos no a termina. Nos ta bay back den foyer, caminda atrobe tin live DJs y bo por sigui mingle, have fun with your friends, meet new people, exchange y make it a great, great night. Den entrevista cu Ryan Hernandez, director di UNOCA, ta elabora e conferencia cu tin na Cas di Cultura, en conexion cu un proyecto cu UNESCO, a lansa den luna di februari di 2024. Aki ta trata con pa implementa arte y cultura mas den educacion. Varios pais a participa na e conferencia aki, por ehempel, Corsou, Bonaire, Saba, St. Martin y mucho mas. Ryan Hernandez di UNOCA ta elabora mas. Banda di nos hendenan local, nos tin tambe invitadonan di Corsou, Bonaire, Saba, St. Martin, St. Eustatius y tambe Hulanda, mirando cu actualmente riba nivel di reino tambe nos ta conversando den loke nos ta yama Vierlandenoverleg cultuur en kunsteducatie. Nos ta conversando tambe cu riba nivel di reino, nos por yuda tambe integra cultura y arte den educacion y tambe pa nos siña di otro tambe kico ta cos cu ta bay bon, kico ta cos cu ta bay malo, asina nos ta comparti informacion cu otro, pa asina nos por yuda hiba un desaroyo duradero pa loke ta arte y cultura. Si, dus e programa tambe ta atardi, atardi nos tin diferente parti atardi, nos tin diferente personanan cu tambe duna cuando bisa un lezing of nan tambe duna un informacion tocante loke nan ta haciendo den nan paisnan. Nos tambe tin yamada di Jamaica, nos tambe tin yamada di Hulanda, cu tambe bin a parti mainta ainda den y parti atardi tur islanan tambe ta un oportunidad pa comparti cu nos nan experiencianan. Esey ta e prome dia cu ta algo hopi mas general y cu ta habri pa publico tambe. Mañan cu otro mañan nos ta den sesion cera cu e docentenan di CKV, caminda cu nos por conversa tambe cu nan, dialoga cu nan, siña un di otro. E intencion mi ta kere di full siman aki ta pa nos siña di otro y pa nos siña cu nos por colabora tanto riba nivel local na nos isla mes, pero tambe den reino entre otro islanan ruman, especialmente pasobra no hopi biaha nos ta comparti cultura cu otro tambe. Siman aki e ultimo, ban pone e meta principal di siman aki, pa e motibo cu nos a invita e otro islanan tambe pa ta presente, pa nos traha riba un plan di accion pa nos por entrega como expertonan riba tereno, pa nos por entrega na nos ministernan di cultura riba nivel di reino. Anto, e ultimo 2 dianan nos ta trahando riba e plan di accion aki. Pues e e ban bisa e parti organisatorio di e evento aki mes ta algo di di gobierno di Aruba, pero anos como Unoca a yuda cu facilitacion hunto cu Unesco tambe. Mi ta kere mester gradici Cas di Cultura tambe na unda nos ta awe. Nos tin tambe pa gradici Universidad di Aruba cu tambe a duna su contribucion na e siman aki y sigur tur e islanan cu a percura tambe pa manda nan nan delegadonan na Aruba pa nos por conversa tocante e topico importante aki. Y aki rato den deporte nos tin e apertura den di e Wega Escolar 2024. Y den internacional diferente nacionnan a acudi na instalacion di Nayib Bukele como presidente di El Salvador. Tur esakinan y mas na caminda. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank dot com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15.000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den fin di siman a tuma lugar e gran aperturanan di Wega Escolar 2024 den curason di Santa Cruz na Stadion Nadi Cruz y Crismo Angela. Un total di 1.300 alumno di 45 scol preparatorio, basico y secundario lo competi contra otro den diferente deporte manera beach tennis, volleyball, futbol, badminton, kids athletics, Wii baile y Wii mente. Wii Wii, e mascota a entretene tur e muchanan hunto cu Minister di Deporte Endy Croes a sende e antorcha pa asina duna inicio n'e Weganan Escolar 2024. Un anochi fabuloso akinan na stadion di Nadi Cruz Crismo Angela, un desfile colorido y hopi bunita, 45 scol 1300 alumno a haci un apertura awenochi di Weganan Escolar. Tambe sigur emocionante ora cu nos por a mira e atleta di aña 2023 Zair Cruz cruzando riba careteranan drentando cu e antorcha pa por sende e candela olimpico y asina duna inicio oficial tambe na e weganan aki. Masha masha danki y bisa na tur e scolnan, tur e docentenan cu a prepara tur e alumnonan aki y un palabra di Éxito na kada un di bosonan durante e dos simannan binidero. Pabien y éxito! I den nos segmento internashonal, pa promé bia den historia Mexico tin un presidente femenino. Ayera Mexico a eligí Claudia Sheinbaum komo presidente di Mexico. Ademas, representantenan di diferente nashonnan a akudí e toma di posishon di presidente Nayib Bukele. Durante su discurso, Bukele a conta tocante loke el a logra y cumpli hunto cu su gobierno. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Decenas de personas se reunieron en la Plaza Gerardo Barrio del Centro Histórico de San Salvador para presenciar la toma de posesión. A este evento también acudieron representantes de diversas naciones, entre ellos el rey Felipe VI de España, la presidenta de Honduras, Xiomara Castro, el presidente de Ecuador, Daniel Noboa, y el presidente argentino, Javier Milei, entre otros representantes. Nayib Bukele fue juramentado como mandatario en el Palacio Nacional, que se encuentra a mis espaldas, y también Félix Ulloa como vicepresidente. Ellos fueron juramentados por el presidente de la Asamblea Legislativa, Ernesto Castro. Posteriormente de este evento, Nayib Bukele se dirigió al público que se reunió acá en la Plaza Gerardo Barrios y habló sobre los logros obtenidos en estos años pasados, sobre todo en materia de seguridad. Y en su discurso también afirmó que habrá un nuevo tratamiento y medicina amarga para la economía del país. Eso fue parte de lo que dijo el presidente Nayib Bukele durante su discurso. Recordemos que él, junto a Félix Ulloa, estarán frente al mando en un periodo que comprende desde 2024 al 2029. México escogió su primera mujer presidenta, la exalcalde de la Ciudad de México y científica Claudia Sheinbaum. La candidata de la coalición Sigamos Haciendo Historia, integrada por Morena, el Partido del Trabajo y el Partido Verde Ecologista de México, logró imponerse en las urnas ante sus contrincantes Xóchitl Gálvez y Jorge Álvarez Maínez. Esto en una elección donde millones de personas salieron a votar a pesar de la violencia electoral que se ha registrado en antesala y durante la jornada de votación. Según informó el Instituto Nacional Electoral INE, el conteo rápido se realizó tomando la muestra de 5.651 casillas que representan un 74,3% con un nivel de confianza del 95%. Como lo había adelantado el organismo electoral en estas elecciones, se utilizaron tres mecanismos para conocer los resultados de la jornada: el programa de resultados electorales preliminares, el conteo rápido y los cómputos distritales. Para la medianoche de este domingo, ya aquí en el Zócalo se adelantaba la celebración de victoria, donde la presidenta electa agradeció a sus votantes y reiteró que será la jefa de Estado que continuará la cuarta transformación. Por su parte, Xóchitl Gálvez habló y se dirigió a los votantes diciendo que había sido un placer y un honor ser su candidata, el más grande de su vida, y dijo que siempre contarán con ella como una guerrera que luchará por un país en el que se respete la vida, la verdad y la libertad. Las elecciones de este domingo 2 de junio fueron las más grandes de la historia de México en cuanto a la cantidad de puestos que se votaron, con más de 20.000 a nivel nacional y local. Las urnas se abrieron a las 8 de la mañana y cerraron a las 6 de la tarde, salvo algunas excepciones. Luego de los cómputos, que se extenderán del 5 al 8 de junio, el INE, encargado de organizar las actividades federales, otorgará una constancia oficial a la nueva presidenta, quien será juramentada aquí en México el 1 de octubre del 2024. Informó Sila Mendoza de La Voz de América desde Ciudad de México para Telearuba. Y televidentes, aki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi y te otro biaha. Dios ta amor, i amor ta Dios. Maske mi no ta na e mundu aki, tur dia lo mi ta banda di boso kurason. Mi por stens di loke Señor a hasi. Ku inmenso dolor na nos kurason, nos ta anunsiá fayesimentu di nos ser stimá, Señora Martilia Rosaura Vrolijk Cruz, viuda di Timoteo Eti Vrolijk den felis memoria, kariñosamente yamá Machi òf Aura.